Assalamualaikum guys. So hari ini kita akan membincangkan definition of translation dan RNA yang terlibat dalam proses ini. Okay, apa dia translation? So translation ni adalah proses di mana translation of genetic information in mRNA into a sequence of amino acid in a polypeptide chain during protein synthesis. Okay, nampak macam banyak kompleks ayat dekat sini, tapi saya akan terjemahkan kepada satu-satu perkara yang lebih spesifik. Dia adalah proses di mana kita akan ambil genetic information dekat mRNA tersebut, kita tukarkan dia kepada sequence of amino acid. Di mana sequence of amino acid ini, kita kena ingat satu amino acid campur dengan satu amino acid akan membentuk kata polypeptide chain. Okey, dan proses ini berlaku ketika protein sintesis. Okey. Alright. So apa yang berlaku adalah proses ini berlaku dekat cytoplasm. Kita kena ingat banyaknya ribosom kita dekat cytoplasm ataupun dekat kita punya rough endoplasmic reticulum, di mana proses ini melibatkan 3 jenis RNA yang kita akan bincangkan selepas ini. Okey, so RNA yang terlibat adalah, yang pertama sekali kita ada mRNA yang kita bagi sebagai messenger RNA. So mRNA ini adalah single stranded RNA. Okey, ingat lagi kita menghasilkan menghasilkan mRNA ini dekat proses yang kita bagi sebagai transcription. Okey, so di mana dalam proses transcription itu kita akan gunakan kata DNA, kita akan transcribekan dia dan kita akan menghasilkan mRNA, di mana mRNA ini akan digunakan di dalam kita punya cytoplasm. Okay, di mana dekat setiap mRNA ini kita akan ada triplet bases yang kita panggil sebagai codon. Okay, codon ini membawa spesifik amino acid yang tertentu yang kita gunakan untuk proses translation nanti. Okey, yang kedua kita ada ribosomal RNA ataupun rRNA, yang nama secara simpelnya kita ada ribosom, di mana ribosom ini adalah tempat di mana berlakunya protein sintesis. Okey, so structure of ribosom ini terbahagi kepada 2 major subunit. Yang pertama sekali kita ada large subunit, di mana large subunit ini terdiri daripada 3 tRNA binding site, di mana tempat tRNA itu akan lekat. Yang pertama kita ada A site, yang kedua kita ada P site, dan yang ketiga kita ada E site. Dan kita ada small subunit, di mana itu adalah tempat mRNA itu akan kata binding ataupun akan terlekat. Okey, jom kita bincangkan pasal EPA ni, EPA punya site ni. Okey, jom. Okey, A stands for amino acid tRNA binding site. So dekat sini amino acid tRNA complex akan attach. Okey, so apa yang berlaku adalah proses yang pertama, tRNA yang membuat amino acid itu akan lekat dekat A, okey, iaitu A site. Okay, yang kedua kita panggil sebagai P site, iaitu peptidyl tRNA binding site. So dekat sini apa yang berlaku adalah kita akan menghasilkan polypeptide yang kita akan bincangkan dengan lebih mendalam dalam video selepas ini. Dan yang ketiga kita ada E site, di mana dekat E site ini tRNA yang tanpa amino acid itu akan keluar daripada kita punya ribosom. Okey, akan keluar dari ribosom. So, yang ketiga kita ada tRNA, iaitu kita panggil sebagai transfer RNA. Again, transfer RNA ini adalah single strand RNA, tetapi dia telah bergabung ataupun melekat-lekat menggunakan hydrogen bond. Okey, hydrogen bond, dan so dia akan berbentuk seperti clover shape, iaitu bunga cengkeh, bentuk macam itu. Okey, di mana dia akan ada complementary bases, itu akan melekatkan kata tRNA ini menjadi satu bentuk clover. Dekat bahagian bawah of tRNA kita ni akan ada anticodon. So anticodon ini merupakan kata perlawanan ataupun lawan kepada kita punya codon dekat mRNA kita. Okey. So dekat bahagian atas sekali ini kita akan ada base sequence, iaitu 5' CCA 3', di mana dekat setiap hujung atas ini akan dilekatkan dengan amino acid yang spesifik. Okey, so tRNA macam saya cerita tadi, anticodon of tRNA ini akan complementary dengan codon dekat mRNA. So di mana setiap kata transfer RNA yang membawa spesifik amino acid akan mempunyai anticodon yang berlainan, seperti yang kita belajar dekat dalam kita punya genetic code. Okey, seperti contoh kita ada serine. So serine ini kod dekat codon dia adalah AGU. So tRNA yang nak lekat dekat kita punya anticodon ini mestilah UCA. Okey, di mana dekat atas kata tRNA itu mesti ada serine. Okey, so seperti kita belajar hari itu, kita tahu kita ada 2 jenis amino acid. Okey, so macam mana amino acid ini terlekat dekat kita punya tRNA? So dia gunakan satu enzim yang kita panggil sebagai amino acid tRNA synthesis, di mana amino acid tRNA synthesis ini sangat-sangat spesifik. So bila dia sangat-sangat spesifik,
apa yang berlaku adalah dia kena menggunakan enzim yang sangat-sangat spesifik. So kita ada 20 jenis kata amino acid, di mana 20 jenis amino acid ini dilekatkan dengan 20 jenis enzim yang berbeza. Okey, dengan 20 jenis enzim yang berbeza. Di mana ini adalah proses di mana macam mana amino acid itu terlekat dengan tRNA, tetapi anda tak perlu tahu secara mendalam. Okey, so apa yang dia akan buat adalah dia akan lekatkan amino acid kita dengan tRNA itu, dan dia akan gabungkan dengan menggunakan yang kita bagi sebagai covalent bond. Okey, covalent bond. Dan proses ini akan menggunakan ATP. So ada berapa banyak jenis kata enzim atau amino acid tRNA synthesis untuk dalam kita punya badan? Kita ada 20 jenis, sebab kita ada 20 jenis amino acid. Okey, so sekarang kita ready untuk membincangkan proses translation, tapi proses ini saya akan bincangkan pada video yang seterusnya. Okey, itu je daripada saya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.